Yn stori plant, da ni'n edrych ar 1 Ioan 2, adnod 1 i 6. Mae Ioan yn ysgrifennu i Gristnogion, bobl sy'n credu'n Iesu. Mae pawb wedi bod yn ddrwg. Pawb wedi pechu. Da ni'n brifo bobl eraill, brifo ein hunain a brifo Duw. Da ni weithiau yn gas i eraill. Weithiau da ni'n meddwl pethau drwg. Ac mae hyn i gyd yn neud Duw yn drist. Ond, trwy Iesu, a wnaeth byw bywyd perffaith, fe gymrodd ein pechod pethau drwg ni ar y groes a cael gwarad o'n drygion ni. Mae'n rhoi bywyd glân, newydd a briliant i ni. Rydym rwan gyda natur a bywyd newydd. Rydym bellach ddim yn cysau Duw, ond da ni'n ffrindiau efo Duw, yn blant iddo. Da ni rwan yn caru Iesu a ddim isio pechu neu pethau sy'n ddrwg, achos mae Iesu wedi rhoi bywyd newydd i ni, a mae'n bwysig i fyddhau wneud be mae Iesu yn ofyn i ni. Weithiau mae'n anodd byw bywyd da, ond mae Iesu yn ein helpu ni wrth roed yr ysbryd glân tu mewn i ni, sydd yn helpu ni byw fel nath Iesu byw. Ond mae rhai bobl yn dweud, dwi yn nabod Iesu. Ond, wrth edrych ar eu bywydau, dydyn nhw ddim yn ei fyddhau i Iesu. Dydyn nhw ddim yn caru Iesu. A maen nhw'n dal yn gwneud pethau drwg ac yn gwneud pethau sydd yn anghywir. Mae'r person yma dal yn bell oddi wrth Duw. A dydy o ddim yn dweud y gwir. Mae'n deud celwydd. Ond, os da ni yn credu yn Iesu, rydym ni wedi cael bywyd newydd ac mae cariad Duw ynddo'n ni. Ac bydd ein bywydau yn dangos fod Iesu wedi ein caru. Bydd ein bywydau'n dangos fod Iesu wedi newid ni a rhoi gobaith newydd i ni a bywyd gret. Felly mae'n bwysig iawn i ni, os ydyn ni'n credu'n Iesu, bod ni'n byw fel Iesu hefyd. Sialens fach. Os wyt ti'n credu'n Iesu, sut gallet ti dangos hynna yn dy fywyd? Efallai i fyddhau dy rieni, neu ella dangos cariad at eraill, neu ella meddwl sut mae Iesu wedi newid dy fywyd.